Nigi-nigi marefa nabacai paddoangengngewe, yakinga insyaallah de' namate ko tania ko tengngana madeceng. Aja nengka mite, Pak, ko mattengngaki mappabbitte na to mate. Gaga pappabbitte koe. Pajai. Ipabbitte tokki tu matu. Pappalla gajang kerre. Boto. Pajai, Pak, pajai. Apa mutu boto tauwe mate tu? Eh? Kalau mati sudah seperti ini, nauzubillah min zalik, kesengsaraan selama-lamanya. Kita mau cari ini apa? Supaya husnul khatimah. Berdoa. Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah. Abbicara ogi ni, kalau doanya di luar salat, boleh baca dengan pakai bahasa Bugis, "Eh Puang, mammagi-magi amatengekku kasi mati dalam keberuntungan, ya Allah. Tuntunlah kami, bimbinglah kami." Ustaz, de' ulle mapala iyaro paddoangengnge. Kalau tidak bisa kihafali doa itu, kasih tahu Pak Imam. Supaya Pak Imam ini setiap kali dia imam salat, habis salat memimpin doa, terus dia baca, "Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah." Yang di belakang imam mengangkat tangan, terus baca apa? Amin. Kalau doanya Pak Imam diterima oleh Allah, maka yang di belakang pun mengatakan amin dan mengangkat tangannya akan terima berkah doa itu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in, amma ba'd. Jamaah tarawih yang dirahmati Allah, pada kesempatan ini pammasena Puang Allah Ta'ala, engka mani mukki sipada nawareng adisingeng, awatangeng, umur malampe, makkotoro pe matteppe. Sehingga engkasiki baliwi pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni salat Isya, dan insya Allah dilanjutkan dengan salat tarawih. Mudah-mudahan Allah memberikan amal yang berlipat ganda berkah bulan Ramadan. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Sininna tomatoa malebbi'e ki hadirin. Inti pembicaraan kita adalah bagaimana mendapatkan mati keberuntungan. Purani bahaski makkada, nigi-nigi melo lolongengngi yasengnge mate madeceng, mate makanja, insya Allah perbanyak amal ibadah. Termasuk yang pernah saya sampaikan, salat berjamaah. Ya, jangan ki sibuk dengan dunia sampai tinggalkan salat berjamaah. Ingat itu. Yang kedua, begitu juga dengan sedekah. Ada sedekah, jangan tinggalkan sebelum kita meninggal. Namanya sedekatun jariyah. Amal-amal lari, termasuk masjid, pondok pesantren, tahfiz Quran, insya Allah itu semua menjadi sedekatun jariyah. Yasengnge sedekatun jariyah, mo mappulo taunni mateta, selama masjid itu digunakan, maka fa insya Allah pesantren itu masih digunakan, insya Allah amalnya tetap berjalan. Itulah kelebihan sedekatun jariyah. Nih, selanjutnya sininna tomatoa malebbi'e ki hadirin. Selain itu, ada juga penting untuk mendapatkan husnul khatimah ataukah mati dalam keberuntungan adalah seringnya membaca doa yang diajarkan oleh Rasulullah. Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah. Ini penting. Apa tette'ni matu sininna tomatoa malebbi'e ki hadirin, yola manengngi jama-jamangnge. Mo pekko jagona tauwe, mo pekko egana dui'e, tabe, kematian tidak bisa dibeli dengan uang. Iyako engka tau makkada de' nanre parewa, de' nanre bangkung, de' nanre piso, makkada ara'e, ara'e mi makkadai. Tania haddese. Man lam yamutu bissaifi, nigi-nigi tau naseng alena de namate nasaba de nanre peddang. Yamutu bi ghairihi tanawwa'atil asbab, mate muatu matu engka saba'na laingnge. De nawedding de namate tau. De nawedding de namate, ko engka tau makkeda nanre parewa tajeng moi, mate muatu matu. Engka seddi punggawa panga terkenal, iya ko piso mani de namate, ko bangkung de namate. Coba dibayangkan, Pak. Tapi polisi hebat to. Napajinnaiwi peluru palastik. Mate. Okko tengngana galungnge, Pak, itembak. Mati. Padahal mungkin orang taunya tidak akan mungkin. Itu bahasa manusia. Sepanjang-panjang umurnya Nabi Nuh, 950 tahun, toh juga kembali menghadap Allah. Sikanja'-kanja'na Nabitta, to mareppe'na Puang Allah Ta'ala, to ripojinna Puang Allah Ta'ala, ibadahnya luar biasa, akhlakul karimahnya disanjung oleh Allah. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Iko na Muhammad, coppo'na ko to makanja'e sipa'na. Tapi beliau umur 63 tahun kembali menghadap Allah. De'gaga, Pak. Iya ko engka tau masegga okko to betta'e, ai. Makkeda te jago ro, palaba mui jago. Melo mopi ko jago ko 70 ni taung umuru'na. Engka ga taruntu tau 70 taung umuru'na jago? Kaga. Namoi gala mani buat toni itu. Aga pi mita jagoang. Semua akan berakhir, Pak. Iya. Iya, ko mupaki naring umur Puang Allah Ta'ala sampai 70 tahun, 80 tahun, sudah, Pak, semua selesai. Iya. Jangankan umur ini akan berakhir dengan kematian, mata saja, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq, afala ya'qilun." Siapa yang dipanjangkan umurnya oleh Allah, maka dikurangi semua tenaganya, kekuatannya. Pasti. Pena tu malampe umuru'e, pena kurangi. Pammase itu ko engka tau matoani macakka mupi pakkitanna. Tapi ko mammulani metta matu pensiunni. Ko pensiun toni, pensiun toni lettu yawa, selesai. Iyana pensiun maneng lettu yawa. Pake mani teme. Coba. Aga pi melo yappewang. Megani kapang pensiun ko. Ini akan berakhir, sini teman-teman lebih kengke hadir. Berakhir dalam artian apa? Berakhir hidupnya di dunia. Kita akan memasuki kehidupan selanjutnya, yakni kehidupan alam barzah akan juga berakhir dengan kehidupan akhirat. Nah, sekarang, pekko carana iya amatiangetta supaya husnul khatimah? Saya sampaikan tadi bahwa mari seringkali baca doa, "Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah." Eh, Puang, pancajiangnga amatiakku mati dalam husnul khatimah. Saya yakinkan malam ini, nigi-nigi marefa nabacai paddoangengngewe, yakingnga insya Allah de'na mate ko tania ko tengngana madeceng. Aja nengka mite, Pak, ko mattengngaki mappabbitte na to mate. Kaga pappabbitte koe? Pajai. Ipabbitte tokki tu matu. Pappallaga jangkerre. Boto. Pajai, Pak, pajai. Apa mutu boto tauwe mate tu? Eh? Kalau mati sudah seperti ini, nauzubillah min zalik, kesengsaraan selama-lamanya. Kita mau cari ini apa? Supaya husnul khatimah, berdoa. Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah. Abbicara ogi ni, kalau doanya di luar salat, boleh baca dengan pakai bahasa Bugis, "Eh Puang, mammagi-magi amatengekku kasi mati dalam keberuntungan, ya Allah. Tuntunlah kami, bimbinglah kami." Ustaz, de ulle mapala iyaro paddoangengnge. Kalau tidak bisa ki hafali doa itu, kasih tahu Pak Imam. Supaya Pak Imam ini setiap kali dia imam salat, habis salat memimpin doa, terus dia baca, "Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah." Yang di belakang imam mengangkat tangan, terus baca apa? Amin. Kalau doanya Pak Imam diterima oleh Allah, maka yang di belakang pun mengatakan amin dan mengangkat tangannya akan terima berkah doa itu. Siapa yang mengatakan? Rasulullah. "Ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajri." Orang yang berdoa dan orang yang mengaminkan doa itu, keduanya dapat pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa harus berdoa mengikuti Pak Imam? Tabe, tidak semua jamaah yang ikut itu banyak doa dihafal. Satu. Tidak semua jamaah yang ikut itu pintar berdoa. Malah saya boleh mengatakan, wedding jaji engka ko de nisseng mangaji, Pak. Tabe, saya minta maaf. Iya, wedding jaji engka de nisseng mangaji, makanya nalai sara panritae. Makkeda iya ko puraki massempajang ada wirid. Habis wirid, imam berdoa. Kapan lagi minta doa sama Pak Imam? Coba, Bos, kede. Tessemui sengngi imang. Iya sengngi imang jama-jamang Nabi. Makanya guru tasengkang, nigi-nigi nenreki bolana imam, pada itu lona nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala hadir okko bolae. Coba. Tapi maderri to kasi magokkai siddi kampung imang ede ini perhatikan. Engkai mele iceri, maka naile, depa namanasu. Kanu, terlambat engka iceri tu. Anrimu yuk bireng maka tengnga. De mana ka kasi engka na imangnge, de gaga. Iya, de naduppa ase tauwe, imangnge te tanro-tanro, selle imangnge. Mate tauwe tellu ciceng siesso, iceri tu imangnge. Mapella-pella kampongnge, selle tu imangnge. Ya, mana ka mana? Imangnge mana? Sekalinna duppai ase, de mengerang imangnge. Ada apa ini? Iya. Coba tabe, perhatikan imam. Saya yakin insya Allah napakanjaki kampongnge Puang Allah Ta'ala, ya, ku perhatikan iya sengngi imam. Makanya tabe, orang tua dulu, kenapa orang tua dulu itu tidak mau baca doa di rumahnya kalau bukan Pak Imam? Jangankan baca doa, sembelih ayam saja, maggere manu, de namelo ko tania Pak Imam. Karena kenapa? Imam dulu itu meyakinkan, Pak. Apa de nawedding gere olokoloe, narekko to de nassempajang lima wettu, tabe. Jadi sappagammaki paggere manu, de nakkita janggo tau itu. Saya minta maaf ini. Tapi akan perintah passempajang lima wettu. Makanya orang tua dulu tidak mau kalau bukan Pak Imam yang sembelih. Terus kenapa imam itu selalu dipanggil, Bapak Biang Haji, pergi baca doa? Bukan hanya doanya yang diharapkan, tapi kedatangannya di rumah. Yakin orang tua dulu bahwa ada berkah yang dia bawa ke rumah. Makku itu, Pak. Apalagi ko panrita lo bolata. Saya minta maaf, saya bukan menggurui apa ya. Di Massepe itu, kalau ada acara di masjid, masjid sana, masjid di sana, kadang saya tanya panitia, "Kenro manre gurutta?" Kadang ini penerisa saya bawa ke rumah. Saya langsung kasih tahu ibu, "Siapkan, engka gurutta melo manre. Aja mupadde gurutta ko de napura panre." Coba, Pak, datang saja itu, nanan, dalle'na matoto nanre. Engka to tau masela ko engka tamunna. Apalagi ku ustaz lo bolata. Apalagi ku bangsa natu. De namega wanre. Ka biasa kampong upolei, Pak. Eppai sibawa ero duppai ka ro panitiana masigi e. Kedi tette siaga tasele Massepe, Ustaz? Ka tette 5. Terus nakebbi ni ro. Hei. Kenro ni bawa, Ustaz e? Mette rasa. Kenro ni bawa? Iya pusi tu. Masa eppai sibawa naseng kenro bawa, Ustaz e? De gaga bolana tau iya eppai. Cedde-cedde pi tau makkeda madde bana pale. Mana ke mana makkeda kenro bawa, Ustaz e? Astagfirullah. Saya minta maaf ini, Pak. Kalau di Wajo itu luar biasa saya uki orang. Di Wajo, Pak, kalau saya diundang ceramah, kadang lain panggil saya pergi warung, ternyata lain yang bayar. Iyaro mobbika melo maja, pura nawaja tauwe, Pak Haji. Makkeda ero anggotae, "Niga maja kade?" "Ada tadi di sini pakai itu, ustaz sama itu." Coba, kenapa? Selalu ki ingat, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Mengadakan satu kebaikan, Allah pasti ganti 10 kebaikan. Apalagi kalau ulama, macam saya ini bukan ulama. Jauh dari ulama. Tapi kalau gurutta engka pole Sengkang, pole Mangkoso, Kebalangan, insya Allah, al ulama warasatul anbiya, ulama itu adalah pewaris para nabinya Allah. Ya. Jadi ko melo dongi po imang, insya Allah ikut. Iya, apalagi ko de'ga paddoa tapala, imam itu banyak doa dihafal. Ini ustaz, oh. Ini bagian imamnya Masjid Agung. Banyak doa dihafal, Pak. Iya, ini yakin nggak, de'na iya manenna na doa pa napalai po imang, kita hafal semua di belakang. Ha, jadi saya selalu kasih tahu Pak Imam, ko maddoki coba, "Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah, ya Allah, jadikanlah matiku ini sebagai mati husnul khatimah." Kenapa? Kita semua nanti arahnya ke sana. Aja lalo nengka punawa-nawa alena melo tu manennungeng. Oh, ya lalo monro ko lalemu kulino. Aga tona hibana ko laleta mi. De'gaga. Suruga lagi makanja. Wettunna makkeda Nabitta, "Niga melo massumba tu, kita akan bangun Masjid Nabawi di Madinah." Menre limanna Abdurrahman bin Auf, "Ya Rasulullah, iya pabbangun masigi alaleku terima goncing." Tasseleng Nabitta, nobbi Abdurrahman bin Auf, "Sini dulu, ta'al." Magi ya Rasulullah, kede, he, iyaro niatta melo mabbangun masigi alaleta, makanja sa, tapi loka tanaiki. Makkeda Abdurrahman bin Auf, "Agaro ya Rasulullah?" Kede, "De' toga na makalelle ko alaleta mittama suruga." Makkeda Abdurrahman bin Auf, "Eh, makalelle tu sedih ya Rasulullah ko alaleku mekko suruga." Makkeda Nabitta pakkoni, "Berikan kesempatan yang lain, ya nantilah kita cukupkan selebihnya." Makkeda Abdurrahman, "Iyena tu jaji ya Rasulullah." Jadi ko engka tau melo mabbangun masigi, mabbangun pesantren, coba, Pak. Mau 5.000 pakkada dita tama. Kenapa? Insya Allah itu akan semua menjadi saksi di akhirat. Nah, terkait dengan doa. Jadi, ako makkaningi maledongi Pu Imam, iyanatu kelebihanna anak-anak pole pesantrengnge. Makanya upodangngi jamaah, patamai na ta pesantrengnge, mo limangessomi. Kedana limangesso. Mapa mappesantreng kilai tauwe? Tellungesso. Assaleng pura moi tauwe situda-tudangeng gurutta, yakin ada berkah. Apalagi ko pura gurutta mello doang, engkai anakta koro munri makkeda amin, insya Allah pasti ada berkah. Di pondok pesantren itu selalu saya sampaikan, monripi paddissengengnge. Yang nomor satu di pesantren itu adalah keberkahan. Namoga paddissengeng nalolong anakta ko de'ga barakka, de' napake mappedeceng. Tapi namo siddimi yakko napabbarakka Puangnge, napake selama lino akhirat, insya Allah. Itu berkahnya pondok. Nah, ketika imam berdoa, kita juga mengangkat tangan berdoa. Tabe, berdoa dengan mengangkat tangan lebih afdal daripada tidak mengangkat tangan. Silakan buka kitab Subul Salam. Napusiri Puang Allah Ta'ala de' natarima paddoanna, atanna iya engka millau doa nasaba nakka limanna. Aga rejjina yakka limae? Na de'to nametta. Tu, ku ketemu. Amin. Pada ketemu kurasai. Amin, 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 amin. Amin. Aga mana yuri yakka makkue, marejji ga? Itu coba kita be. Pernahkah Bapak dapat peminta-minta di Makassar, di mana saja? Peminta-minta tidak angkat tangan. Sapparaka gare. Engka ga peminta-minta akko pasae de' nakka limanna? De' tu kede ditappong. Maccubi-cubi. Manengka millau de' nakka limanna kede. Dita Puang. Kan begitu, Pak. Kenapa dia angkat tangannya? Karena sangat berharap untuk dikasih. Sama dengan orang yang berdoa kepada Allah dengan mengangkat tangan. Setelah berdoa, Bapak Ibu yang hadir, saya ingin menyampaikan salah satu hadis yang saya dapatkan dalam kitab Mukhtarul Ahadits yang dikarang oleh Syekh Ahmad Al-Hasyimi. Silakan buka. Apa kata Rasulullah? "Fa idza sa'altumullah," yakko melo dokko ri Puang Allah Ta'ala, "fas'aluhu bi butuni akuffikum," pangalo yase limammu melo doang. "Wala tas'aluhu bi zuhuriha," aja pabbukui. Amin. Engka ga pura taruntu makkoe? Amin. Eh? Nappa makkeda Nabitta, sining tomatoa malebbi engka hadere, aja mupalisui limammu. Ya? Sampai apa? Engkau mengusapkan pada wajahmu. Nabitta makkeda, kenapa harus mengusap pada muka setelah berdoa? Fa innallaha ja'ilun fiha barakah. Sesungguhnya Allah memberikan keberkahan di telapak tangan. Kalau ada yang mau cari hadisnya, bisa singgah sebentar di hotel. Ada bukunya. Saya sengaja bawa itu. Iya, makanya itu ko puraki melo sappo makkoe. Mala gurutta tekku mappesantreng, ko pura nassappo makkoe, nappa nassappo-sappongi kuttu'na. Makkeda gurutta, "Pabbura peddi uttu." Loh, tapi aja nassappo bawang, baca-bacangi salawa, "Allahumma shalli ala Muhammad." Akkoro carana ro. Nasaba ko to purtu millo doang, engka barakka nataro Puang Allah Ta'ala koe. Walaupun hadis ini ada yang menilai itu dhaif, tapi yang saya pelajari, hadis ini bukan dhaif, tapi justru dia hasan. Tingkatannya hasan. Yasengnge hasan, makanja iamalkan. Magi na hasan? Karena banyak sahabat yang meriwayatkan hadis ini, sehingga hadis ini naik derajatnya menjadi hasan. Makanja iamalkan. Iya. Jadi ko tu pura melo doang. Insya Allah. Ya. Jangan sampai tangan kita kembali kosong. Jangan juga malas berdoa. Engka to tu makkeda, "Agi piji yala melo doang, Ustaz. Nanisseng manenni Puang Allah Ta'ala melo yellau. Aja na pole mulo mabbalu. Aja na mutimpu, itete bali nanre." Yakkuragai paro itimpu gagai makkuewe. Iriaseng usaha. Keliru kalau ada yang mengatakan tidak perlu berdoa. Kita ini hamba. Hamba itu hanya punya rencana, yang menentukan Allah. Makanya berdoa ki. Terus selanjutnya kenapa harus berdoa? Allah yang perintahkan. "Ud'uni astajib lakum." Illau ko naseng Puang Allah Ta'ala, wareakki. Puang Allah Ta'ala makkeda. "Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiyah." Berdoalah dengan merendah diri dan besar harapan kepada Allah. Allah yang bilang, perintah doa. Malah sampai Rasulullah mengatakan, "Siapa yang tidak mau berdoa, itulah orang yang paling sombong di muka bumi." Jadi, pekkoni sas melo ka melo do de wissengi. Iya ko de tissengi melo dongi, accoini. To? Akko de wissengi mammotoro e, sure tau e gandekki. Logikanya kan begitu, Pak. Di, ko de tissengi mammotoro e, sure te gandekki. Asal lettu paggandengnge de to taluppa, lettu tokki. Nah, iyami ko de fa lettu paggandengnge taluppa, ai. De talolongengi barakka'na paddoanna Pu Imang. Tapaham moro. Iyami ko luppekki, ai, de talolongeng, de tu wakkeda salai. De wakkeda. Ya, bu, ko tattuangi ni paddoangeng taleta, ya, de sana marigaga. Makanya makkeda Nabitta, mintalah doa kepada semua orang, karena kita tidak tahu mulutnya siapa yang diterima doanya oleh Allah. Jangan melihat penampilannya. Iya. Tapi doa itu kita tidak tahu, Pak. Makanya ko engka tau millau, paminta-minta tu, okko pasae, "Dita Puang, yarengngi sisebbu." Monro tu millau doa to. Oh, manu tu napole. Ah, Aja mone melo doangang. Alemu mo melo doangang, beraja melo baja. Tidak boleh. Siapa tahu alena terima paddoanna ku Puang Allah Ta'ala. Itu apa itu kasi to peddi e makura tu curitanna. Apa namo mate isiri to? Hah? Aja mate ko, diga dimu. Ih. Ya apa ko mega je duina tau we, marommo je aga napodangi tau we, ai. Tasselekka iya mita tauwe ko mega duina na sembarang me napodangi tauwe, matanre jabatanna sembarang me nagorangi tauwe. Hati-hati, Pak. Dunia ini sementara. Saya kadang selalu mengka, saya di tengah pejabat pun saya kalau cerita seperti itu. Saya diundang di Polres memberikan ceramah, di Danramil, selalu saya sampaikan ini. Jangan bangga-bangga dengan jabatannya. Ini jabatan, iya ko tania alena salaiki, iko salaiwi. Kenro tokko mellau. Engka yaseng pensiun. Ako pensiun ni, ih, de na gaga pensiun maneng ni, apa gaga. Polona. Ini selalu saya ingatkan, Pak, di mana-mana. Jangan karena ilmu ta Anda sombong sampai semua orang salah. Saudara saja merasa dirinya lebih benar. Oh, tidak boleh. Iya. Mari kita selalu belajar terus. Iya, pendapat itu tidak mesti satu. Setiap pendapat, setiap pahaman, pemahaman, hanya satu pendapat yang benar. Tidak, Pak. Bismillah saja, bismillah. Ketika bismillah itu dijaharkan, bismillahirrahmanirrahim, itu Imam Syafi'i. Ketika bismillah itu tidak dijaharkan, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, Hambali Hanafi. Ketika tidak berbismillah sama sekali, itu Imam Malik. Cocok menemu itu. Tellu ye. Idi mani melo tapake kega. Kanja'na tu ko mega pahang irisseng, idi mani kega lo pake. Naundang ati maccarama ko masjidna Muhammadiyah. Leppaka massempajang masjidna Muhammadiyah. Nasuroka imang, ero imangnge. Idi jolo mappassempajang, Nak. Lo yolo, Nak. De apa uladda bismillahku. Saya satu rombongan dulu. Pura mappassempajang, makkeda anggotae, "Eh, magi di mabbismillah?" Makkedaka, "Mabbismillah mokka, de uladde'i." Makkeda, "Magi de muladde'i?" Kadaka, "Ite gare merekna masigi e." Aga ro merekna sa? Masjid Al-Manar Muhammadiyah. Gitu? Keda aga yasaka? Dikondisikan. Iya ko tu sibawa bembe itu mabbembe si. Tu, sibawa pasigi tedong itu mangoa, kan begitu. Maksudnya saya, onronna tauwe. Oh, nappa wissa mato makkeda, wedding mato yola iyaro. Dena bismillah, i bismillah dena ladde, yaregi mabbismillah, irita mani bawang, niga yewa sibawa. Kutu sibawa bembe e, tu mabbembe si. Iyaro kanja'na, Pak, ku engka pahang irisse to, ako ciddi mi laleng tola tuli mappangewakki tau itu, apa kapan tidak sepaham, salah ko. Keko melo Ustaz. Kalau Makassar. Mapale manangka belokka mola, naku. Engka laleng belokka tu nasa Pare-Pare yolo ko tollo Makassar. Kena kau mau watang memang pak tuli Pare-Pare mola. Ola-ola gare ye lolotangnge, belokka, tama Soppeng, bettu Bulu Dua, tama Makassar. Nasa engka pale laleng koro ka nampe to, makkeda tuli Pare-Pare mola. Itu. Begitulah kalau hanya satu jalur, Pak. Saya biasa diundang ceramah, mau yang hadir Sengkang, tambus Soppeng. Jadi pura loro, daerah Wajo. Pura mangaribi daerah Panincong. Oh, bisa ada jalan tembus. Masuk Liu, bettu Tajuncu, tama Soppeng. Alhamdulillah. Kanja'na tu ko mega irisseng. Iya ko engka irita napogau tauwe, namo de nipagau, tapi biasa engkalinga, kan, oh iya, wedding mato itu. Makanya tabe, saya bukan mengatakan saya ini ahli, tidak. Tapi engka cedde narekki Puang Allah Ta'ala paddissengeng, ipoda toni te makkeda, aja to mangingi magguru idi lah. De to paja magguru, Pak. De to paja mabbaca, de to paja maringkalinga. Kenapa? Ilmu ini tidak akan habis. Supaya apa? Tidak sedikit-sedikit banyak menyalahkan orang. Kalaupun tidak mampu melakukan, belum Anda sampai di situ, cukup saudara mengatakan, "Depa ya uruntu kasi." Insya Allah, saya tetap belajar. Seperti itu. Tapi jangan sedikit-sedikit, "Oh, salah ko. Wah, salah maneng itu. Ai. Neraka itu mama. Ini saya ingatkan. Jadi, insya Allah, banyak ki berdoa. Jangan bosan berdoa. Masuk WC, berdoa ki. Mau makan, berdoa. Mau tidur, berdoa. Masuk masjid, berdoa. Ada semua doa diajarkan oleh agama kita. Sehingga insya Allah, dengan doa-doa ini, Allah mudahkan urusan kita, fa insya Allah. Sebentar subuh kita lanjut. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.